Teˇ hkui hpehˇ laˇ k'o, choˬ nyiˇ pyaꞈ laˇ. Choˬ nyiˇ pyaꞈ mehˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ pon Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ le, awˬ chawˇ saˍ laꞈ leh saˍ laꞈ ma ngaˬ hui shehˆ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ yawˇ yuˬ tawˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ awˬ chawˇ laˇ sho paˉ lo chehˇ ve le, yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ lo teˇ geh ha lehˬ ha k'a gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw g'a ponˬ peuˬ, venˇbaˆ teˇ hk'aˇ hk'e htaꞈ yawˇ shaiˍ peuˬ. Suh ve awˬ ceuˬ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw g'a ponˬ peuˬ, venˇbaˆ teˇ hk'aˇ hk'e htaꞈ yawˇ shaiˍ peuˬ. Suh ve awˬ ceuˬ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ lehˬ g'a shehˍ hpaˇ, g'a shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Ngaˬ lehˬ g'a shehˍ hpaˇ, g'a shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ hpehꞈ tuˬ maˇ cawˬ nawˬ ve awˬ meh. Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ, ngaˬ ve g'a vaˇ kuiˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw g'a ponˬ peuˬ, venˇbaˆ teˇ hk'aˇ hk'e htaꞈ yawˇ shaiˍ peuˬ. Suh ve awˬ ceuˬ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ lehˬ g'a shehˍ hpaˇ, g'a shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Ngaˬ lehˬ g'a shehˍ hpaˇ, g'a shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ hpehꞈ tuˬ maˇ cawˬ nawˬ ve awˬ meh. Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ, ngaˬ ve g'a vaˇ kuiˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ. Ngaˬ ve g'a vaˇ kuiˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ. Aˍmenˍ. Laꞈ sheh htaˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ le. K'awꞈ caˇ leh le saˍ laꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Mehˆ shehˆ piˇ mehˍ nawˬ. Peuˬ a leh. Peuˬ a k'o peuˬ ve. Na shaˍ laˇ ve ma oˬ. Taˆ la ve yawˇ hk'aw neh. Taˆ la sheˍ mehˍ. Shaˍ maˇ chi ma hk'e te keu a ve laˇ mehˍ. Saˍ laꞈ maˇ nawˬ chi hk'e te lo hpaˇ keu a te ve laˇ. Hpaˇ yuˬ paˍ law k'o. Hpaˇ te ve. Ngaˬ hui kaꞈ nyi taˇ laˇ. Ngaˬ hui a te laˇ yuˬ miˇ. Miˇ hu a taˇ taw leh. Duˇ yaꞈ taw maˇ na sha laˇ chaw. Taˇ law, taˇ law, taˇ law. Yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e ve aˬ ma hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ yehˬ miˉ htawˆ ve, Liꞈ hpu kaˇ ve, na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, hk'aˬ nyi g'aˇ taˆ law le naˍ. Taˆ law mehˍ, taˆ law mehˍ. Awˬ bon ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e awˬ Laˇshuˇ hpawˇ lo laˬ ve, chaw hpawˇ lo taˍ chi leˆ mvuhˇ shaꞈ, chaw hpawˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ leh gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Pawˇluꞈ meh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ law k'o, peuˬ taˍ ve lehˬ maˇ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chaw taˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw kaˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, g'a kaˇ ve htawˇ na maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ htawˇ kaꞈ na maˇ g'a, mehˆ shiˍ mawˬ kaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaˬ lo chehˇ ve haꞈ ve miˇ laˇ ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh peꞈ pa la ve, hk'aˬ hk'e te peꞈ pa la, hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'aˬ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ maˍ ve Liꞈ hpu hk'aw kaˇ ve hk'e le te ve chaw hpehꞈ ve, awˬ hkawˇ ceh te leh maˍ ve maˇ heˆ aˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ taw Liꞈ hpu hk'aw te leh k'ai tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ taw Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui nyi htaˇ, Hpeuꞈ maˍ ve kaˇ naˉ uiˍ ve 3, kaˇ naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw te leh, awˉ lawˉ teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi gaˇ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ, Liꞈ hpu shaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw geh lo ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ lo le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nyi aꞈ loˬ ceˇ. Ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ kaˇ leh hpaw laˇ ve teˇ kaˬ lo yawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Kehˬ, Liꞈ hpu caˉ daꞈ leh chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu teˇ taw k'awꞈ k'ai shaˍ awˉ lawˉ teˇ taw. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 1 htaꞈ te leh k'awꞈ caˉ leh nyi shaˍ. Choˬ kaˬ lo awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo chehˇ leh, G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, yehˬ miˉ htawˆ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a moˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a htaˇ tiˉ k'o, paˇ laˬ leh ca k'oˆ laˇ k'o, awˬ to aꞈ mawˬ ve pa taw le. Hk'e yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ hk'aw, Liꞈ hpu chi aꞈ g'aw law k'o, hk'a dehꞈ na nyi, hk'aˬ hk'e te hkanˍ caˇ na awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Nyi aꞈ loˬ ceˇ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve yehˬ miˉ htawˆ hkawˇ kaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ loꞈ e tuˬ yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ htawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ hkui loꞈ la ve le naˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chi htaꞈ ngaˬ na maˇ g'a leh peuˬ htaˇ, kanˇ pawˆ ve Liꞈ hpu kaꞈ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ caˉ leh teˇ geh na htaˇ hehꞈ shehˍ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh lo chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ka taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ, Chi pa taw yawˇ loꞈ la k'o tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ htaˇ yoˬ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˉ hpaw piˇ-oˆ. Haˍleˍluˆyaˍ. Nawˬ hk'e vaˇ hpiˇ yehˬ hk'aw chehˇ a ve, vaˇ tu nawˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ liꞈ hpu nyi k'o mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw a maˇ cawˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ ka taˆ-a ve, laꞈ ka dawˆ nehˉ-a ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Laꞈ ka k'oˆ htaˇ shehˆ ceuˬ cawˬ ve, laꞈ ka shehˆ maˬ choˆ-a ve teˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ-oˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve laꞈ ka maˇ heˆ te leh, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve laꞈ ka taˆ ve maˇ jaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aw. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw haiˬ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ ka taˆ cuˇ-e k'o kaꞈ hkehˇ sheˍ. Maˇ laˇ. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve nawˬ kaˇ k'o nawˬ geh loꞈ la k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hkanˍ yuˬ k'o yawˇ nawˬ geh uiˍ la teˇ geh caˇ tuˬ sheˍ. K'oˆ taˍ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu heˆ awˍ jaˇ leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ taˆ poˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˍ poˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ a htaꞈ uiˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ awˍ. Na maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ juˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ leh nyi ma hk'aw gaˬ la ve teˇ kaˬ lo a shu chehˇ-oˬ k'oˆ ve leh shehˍ, yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ chehˇ-oˬ ve pa taw, a shu ve awˬ ha k'awꞈ tawˆ la tuˬ Yeˍsuˆ dawˇ law ve le k'oˆ k'o, yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ geh lo tawˆ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e daꞈ kehˬ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ na maˇ g'a taˇ. Maˇ na g'a laˇ ngaˬ chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ laiˉ hk'aw lo tawˆ chehˇ ve pa taw, a ciˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ, heˍ ve maˇ heˆ. Hto laˇ. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve tehꞈ teˇ maˬ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ve teˇ laꞈ ka taˆ chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve le. Yaꞈ nyi mehˉ nyaꞈ hpehˇ paˍ ve laꞈ ka cawˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma mvuhˇ ma dawˆ nehˇ ve laꞈ ka cawˬ ve, laꞈ ka shehˆ maˬ choˆ-a law. Ngaˬ hui hk'e awˬ k'awˉ tcuhˬ ve awˬ tehˬ tehˬ Yeˍsuˆ ve teˇ laꞈ ka maˇ g'a law. Chaw haiˬ paˍ ve laꞈ ka taˆ toˇ-a law. Chi pa taw, a shaꞈ i htaˇ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ maˬ nyi mawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a G'uiˬsha miˬ gaˬ ve k'o oˇ ve mawˬ-a ve, tuˬ keu ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ tuˬ ve shehˆ ceuˬ tuˬ ve yoˬ law. K'a tuˬ ve g'a tuˬ ve k'oˆ law le, naˍ hpeꞈ hk'aw tuˬ ve g'a tuˬ ve k'oˆ law, iˉ kaˆ awˬ hk'aw tuˬ ve g'a tuˬ ve k'oˆ law. Hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ kaꞈ tuˬ-a ve naˍ, k'awꞈ htawˇ nyi htaˇ, oˇ ve a maˇ na g'a leh, shu bon yehˬ taˆ k'o taˆ ve yoˬ. Lehˬ, shu hpu taˇ keu k'o keu ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ-a htaˇ kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi, aˬ htoꞈ ma teˇ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ peˬ pa maˇ g'a ve le naˍ tehꞈ k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha nyi ma hk'aw maˇ chehˇ leh hpehꞈ ve law ve teˇ hpaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Aˍmenˍ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve le, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a sheˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Awˬ meh pfuhˇ ve maˇ puˍ tiˍ hk'oˆ a Hkriꞈ yaˇ keu-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka maˇ heˆ ve pa taw, Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ maˇ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te ve, teˇ paˆ bon yehˬ taˆ ve, teˇ paˆ liꞈ hkawˇ k'a ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ kehˬ leh veuꞈ leh miˉ chaw pfuhˇ leh suhˉ caˇ liꞈ k'oˆ taˆ leh yaˬ ve hk'e te taˆ ve bon yehˬ hk'aw, awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ law chaw hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ga daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Hk'e Hkriꞈ awˬ hk'aw laˬ ve awˬ ceuˬ chi haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, Hkriꞈ ve haꞈ ve ceh tiˉ laˬ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh nyi nyi, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ hk'aw kaꞈ nyi, saˍ laꞈ a shu yawˇ hk'aw kaꞈ nyi. Ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hawˬ chehˇ ve laˇ k'o k'awꞈ caˉ leh nyi nyi. Maˇ cawˬ. Cheuˬ leh maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ heˆ, Liꞈ hpu awˬ leh maˇ heˆ. Chi pa Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw yaꞈ taw piˇ tuˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw yaꞈ taw piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ iˉ ve chaw leuˆ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ taw k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Maˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw yaˇ nehˬ kanˉ g'awˆ kaꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a. Maˇ g'a. Chi pa ngaˬ a loꞈ aꞈ te ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ taˇ te mehˍ, taˇ k'ai mehˍ, chi hk'e ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve ngaˬ shu aꞈ kehˉ leuˉ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ ve yoˬ. Chi pa maˇ daꞈ kehˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca g'a g'aꞈ ta taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ k'o, shu g'aꞈ chehˇ ve kaˇ k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ, hpu shi shehˉ, aˬ ma maˇ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laˬ ve ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ suh sheˍ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ suh ve htaꞈ pa taw, oˇ chaw haiˬ paˍ ve laꞈ ka g'awˆ taˆ tuˬ a ve law, awˬ hoꞈ ha teˇ k'o yaˬ. Laꞈ ka hk'a meh ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ maˇ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui taˆ chehˇ ve laꞈ ka chi awˬ tehˬ ve laꞈ ka cuˇ-e ve naˬ hk'a leh k'awꞈ nyi nyi. Mehˉ nyi hk'a gaˬ kaꞈ taˆ mawˬ chi beuꞈ hehˆ ve hk'aw k'o leh awˬ kaˍ awˬ nu laꞈ k'aˆ suh dawˆ nehˇ. Chi hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu shi ca ve yoˬ, ca ve yoˬ, ca ve, ca ve, ca ve, ca leh maˇ g'a laˇ k'oˆ k'o g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ a loˍ awˬ hk'aw ca leh g'a ve tehꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ tehˬ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ la htaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw faˇ ve hk'a peu-eˬ tawˆ la ve k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ te leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca g'a ve kaˇ. Yaꞈ nyi law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve chi chi hk'e hpehꞈ la ve chi, awˬ lawn htaˇ ngaˬ ca g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a ceh te ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaˇ hawˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve yoˬ. Kaˇ kaꞈ maˇ hk'aˆ ve k'oˆ ce, ngaˇ hkeh hk'e geh laꞈ shoˍ hawˉ piˇ a ve, venˇ hk'awꞈ le hawˉ keu a ve, kaˇ ngaˇ hkeh hawˉ keu a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, awˬ moˍ shiˍ toˇ a leh lawˇ kiˍ yaˇ geh leh bon hkawˇ te ve yoˬ. Chi awˬ lawn teˇ taw shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ peuˬ htaˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha g'a ve k'oˆ hk'a shuˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ shiˍ tcuh gaˇ leh, kaˇ ngaˇ hkeh hawˉ peuˬ-oˬ. Cawˬ a ve hpu shi, yaˇ miˇ ma vuiˬ piˇ a, yaˇ miˇ ma shiˉ lai jaˇ ve shi caˆ shi la peꞈ naˍ paw shehˆ a ma hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ ve hteˇ k'oˆ ve mehˬ ngaˬ. Laiˉ hk'aw shu mawˬ chehˇ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ mawˬ ve pa taw maˇ heˆ. Shiˉ la leh bon kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui g'a tuˬ dawˇ leh, kaˇ maˇ hk'aˆ kaꞈ ngaˇ hkeh geh awˬ laꞈ shoˍ hawˉ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ sheˍ ve, peuˬ leh miˬguiˬ kaꞈ hawˉ leh hk'a peu-eˬ vaˇ ve, peuˬ leh laꞈ sheh hk'aw ca g'a taˍ ve hpu kaꞈ hk'a peu-eˬ hawˉ ve, juˬ leh vaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ve teˇ hkui kaꞈ hpu ca chehˇ ve, hpu ca leh laiˉ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ co-e ve, hpu ca sha ve teˇ yanˇ co-e ve, i jaweh ve teˇ shiˉ hk'aw, teˇ shiˉ hk'aw, teˇ shiˉ ca g'a ve hpu teˇ hk'awꞈ caˇ lawꞈ caˇ lawꞈ ve hk'e teˇ shiˉ le g'a chehˇ a ve, oˇ ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo a shu htaꞈ mawˬ e ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ mawˬ e ve. Chi pa taw ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve maˇ g'a ve k'oˆ chi awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw gaˬ laˇ htaˇ biˇ la ve viˉ teˇ hpaˍ, oˇ htaˇ mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ aˬ ma ve awˬ liˇ hk'aw chehˇ leh k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a maˇ heˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ chi ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ lawˬ. Co ha co ha awˬ to aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi pa taw shu hk'awꞈ ca ha caˇ ve zuhˆ te chehˇ a ve, Liꞈ hpu hpeuꞈ taˍ leh awˬ hkuiˉ pawˍ leh meuˇ g'aˇ hteꞈ te leh leˆ laˬ g'aw leh hk'a dehꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, teˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ caˇ keu ve teˇ pawˆ lehˬ, caˇ keu caˇ keu caˇ keu chehˇ ve hk'aw, yaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ve yaꞈ piˇ chehˇ ve nyi nyi. G'uiˬsha awˬ tehˬ chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha oˇ yaꞈ nyi nawˬ htawˇ hkawˇ kaˇ leh nawˬ geh chehˇ k'o, nawˬ geh caˇ leh nawˬ kaꞈ yawˇ geh uiˍ la k'oˆ ve chi a. Uiˍ la k'o a shu awˬ ha tawˆ tuˬ Yeˍsuˆ dawˇ law te a ve le. Oˇ ve htaꞈ na g'a laˇ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˉ lai. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawehˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yonˍ ve yoˬ ngaˬ. Yonˍ ve pa taw yaꞈ nyi, 20, 21, 20, 23, 23 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve, teˇ ha pa le le maˇ yawˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, veuˇ jaˇ ve yoˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw. Ceˇ cawˬ ve hpu ca yuˬ leh te k'o a shu nyi bawˬ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ teˇ hkui hk'e hk'e jaˇ leh, hpu taˇ caˇ leh te ve maˇ heˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Cheuˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˇ taˍ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve k'oˆ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh, le, chi pa awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ ve, hehˆ paˍ chaw ceuˬ htaiˍ g'aw caˉ daꞈ leh nawˬ bon kanˉ te chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve pa taw ha lehˬ bon hkawˇ te jaˇ leh ce, ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ te laˇ k'oˆ ve htaiˍ g'aw. Ha pa hpfuhˇ ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, ha pa hpfuhˇ caˇ k'o shu hkawˇ g'a na leh shu nyi ma cawˇ tuˬ g'a te ve pa taw leh, Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a la ve hkiˉ leh, chi pa taw htaiˍ g'aw caˉ daꞈ leh te laˇ k'o ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ ha pa hpfuhˇ caˇ, ngaˬ ha pa hpaˍ shehˍ hpaˇ geh vaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ geh chehˇ leh G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve pa taw, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ htehˍ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ hui maˇ yonˍ g'a laˇ k'oˆ piˇ ve. Laˇ sho laˇ sho. Chi pa taw nyi G'uiˬsha bon pa laiˉ hk'aw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve chi a, k'oˆ maˍ laˇ cheuˬ leh maˇ heˆ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo te leh sheh yuˬ laˇ leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve kaꞈ g'a lehꞈ nyi poˬ. Prophet tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw kaˇ jaw ve ceh, a naˬ gu ve k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw kaˇ jaw ve ceh, maˇ mawˬ cawˇ. Hk'e pa taw Liꞈ hpu chi ngaˬ maˇ shuˍ leh dawˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ shuˍ hk'e shuˍ tuˬ hehˉ. Ngaˬ awˬ hk'e heˍ caˇ paˍ dawˇ ve k'o, kaˇ law ceh dawˇ ve Liꞈ hpu chi a. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaˇ law dawˇ ve pa taw yawˇ bon yehˬ tawˆ e k'o leuˉ ve yoˬ. A yiˇ maˇ teh ve yoˬ. Maˇ mawˬ jaw ve a. Maˇ laˇ. A shu kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve law le. Liꞈ hpu g'aw hpehˇ ve suhˉ nyi k'o kaꞈ hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ gu heh suhˉ nyi hpehˇ k'o peuˬ ve. Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve awˬ moˍ maˇ la tuˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve cawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi gaˬ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ htaiˍ hk'awꞈ ve co ha teˇ maꞈ ce maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ hk'aˇ suh k'ai leh ngaˬ meuꞈ paˆ, ngaˬ hkiˉ tcuhꞈ, ngaˬ sheˉ lai tcuhꞈ, ngaˬ cawˬ ve baˬ maˇ na-e k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ awˬ to lehˆ tuˆ te ve yoˬ. Nawˬ dawˇ a nyi, ngaˬ hpu shi sheˉ lai leh kaˇ heuˆ gaˇ leh te k'o ngaˬ kaˇ hawˇ leh bon hkawˇ te hehˉ laˇ. Cheuˬ leh k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ te chehˇ leh shaˉ hkiˆ g'a ve maˇ jaˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw a viˉ nyi la ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo g'a gaˬ la ve, aˉ nyi htaˇ oˇ mvuhˇ shaꞈ hpawˇ lo teꞈ daˇ nyiˇ nyi te ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui na maˇ g'a. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ hkawˇ ceh dawˇ ve yawˇ hui dawˇ ve a. Awˬ hkawˇ ceh nyi leh te chehˇ a ve a. Awˬ tehˬ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve kanˉ jaw ve mawˬ jaw ve a maˇ shuˍ, mawˬ jaw ve te jaw ve a maˇ shuˍ. Awˬ tehˬ te ve, awˬ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a ve pa taw, a yiˇ maˇ taˍ ve Liꞈ hpu a. Awˬ tehˬ k'o hk'aˆ jaˇ ve Liꞈ hpu chi aꞈ peuˬ a ve yoˬ. Shi leh shehˉ maˇ heˆ a. Miˬguiˬ maˇ heˆ a, aˉ yaˇ maˇ heˆ a. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ 16, 16 hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Hpu nawˬ ca k'o g'a tuˬ yoˬ. Shaˉ hteˇ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ nawˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o aˬ hk'e le yoˬ. Chaw luˬ kuiˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ te taˉ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ teˇ pa law k'o taˇ kaˍ paˍ law k'o a shu maˇ k'oˆ haˆ taˍ. Taˇ kaˍ law k'o, hpu caˇ paˍ law k'o, hteˇ cawˇ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ lo awˬ hoꞈ ha daꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Lehˬ, chi pa taw, Yeˍsuˆ taˇ te mehˍ ngaˬ yaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkawˇ aꞈ ceh kaˇ ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ leh, hk'aw te aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ve taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ htaˇ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaˇ jaw kaꞈ maˇ mawˬ aˉ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ yaˇ nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ hk'aw hk'aw, awˬ liˇ awˬ hk'aw chehˇ leh uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve hk'aˇ suh ngaˬ k'ai maˇ g'a taˉ ve tehꞈ dawˇ law k'o, k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ hkawˇ ceh kaˇ gaˇ ve taˇ cawˬ piˇ, leh tuˆ mehˆ shiˍ mawˬ gaˇ ve cawˬ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui hkanˍ caˇ maˇ g'a. Chi pa Yeˍsuˆ peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ nawˬ hui awˬ hk'aw maˇ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw ceh chehˇ leh, Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a ve pa taw, Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ peu eˬ ve, chi pa taw Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh g'a awˬ liˇ htaꞈ maˇ te g'a leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ liˇ maˇ shiˍ ve, awˬ tehˬ k'o Awˬ pa G'uiˬsha co e tehꞈ k'oˆ ve awˬ co e htaˇ k'o hpaˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw gaˬ leh hpaˆ daꞈ e ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw hpaˆ daꞈ ve hk'e Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ ve hk'aw gaˬ leh kaꞈ, k'awꞈ hpaˆ daꞈ e leh k'awꞈ shawˍ baˬ daꞈ chehˇ ve k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ tehˬ tehˬ ve laˇ tehꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu k'awꞈ caˇ leh, shehˆ taw taw k'awꞈ k'ai shaˍ. Kawˇlawˇsehˇ 3, chi awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu kaˇ taˍ ve chaw cawˬ k'o le, nyi taˍ nyi taˍ. Kawˇlawˇsehˇ 3, ka naˆ 5 awˬ hk'aw lo, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ leh k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ htaˇ nawˬ hui awˬ pon leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ 3:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yaꞈ nyi Roˉmaꞈ 6 awˬ hk'aw te leh 8 awˬ hawˉ nyi htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ awˬ hk'aw suh ve awˬ ceuˬ hk'a tawˍ lehˆ tehˆ nyi tuˬ loˍ mehˍ. Viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ k'o maˇ leh le, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ yanˇ ciˉ yuˬ leh k'oˆ peuˬ ve pa awˬ hk'oˆ ceh te leh k'ai laˇ shaˍ. A ma te leh k'o k'oˆ k'o peuˬ maˇ g'a. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi peuˬ maˇ g'a-o ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve shaˉ hkiˆ chi teˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw te leh hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ tehˬ suh a ve laꞈ ka awˬ k'awˉ tcuh teˇ maꞈ suh a ve laˇ. Chaw venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ ka taˆ chehˇ sheˍ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve laꞈ ka teˇ maꞈ taˆ cuˇ teˇ k'o Hkriꞈ mawˬ e tuˬ maˇ haˍ. Hkriꞈ mawˬ e tuˬ maˇ haˍ. Yonˍ puiˉ ve venˇbaˆ htaꞈ kawˆ puiˉ ve Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi ma hk'aw cawˬ ceh ceh, nawˬ hk'aˬ hk'e ceh yaꞈ aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ suh ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw suh ve chaw teˇ g'aˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ nyi nyi, chi chi taˆ e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ tehˬ tehˬ suh peuˬ ve chaw ceh tiˉ k'oˆ a ve k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ awˬ hk'aw nyi, oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw suh ve k'oˆ ve mehˍ hk'a taw chi awˬ hk'oˆ hk'oˆ te leh haˆ k'ai laˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw suh a ve chaw hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve suhˍ tcuh gaˇ leh, chi pa Kawˇlawˇsehˇ 3 ka naˆ 5 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw tiˇ pehˍ g'a ve laˇ. Awˬ lawn htaꞈ taˇ kaˍ te ve yaˇ miˇ maˆ ve, taˇ kaˍ paˍ k'o heˍ puiˉ ve heˍ caˇ paˍ. Pawˇluꞈ chi pa taw yawˇ a ma k'oˆ le, Gaˍlaˍtiˆ 2:20 awˬ hk'aw, ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh suh ve ce, yawˇ teꞈ a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi nyi mawˬ kuiˬ k'o maˇ, yawˇ teꞈ a mawˬ ve yoˬ. Awˬ to peuˬ teꞈ a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ suh htaˇ kaꞈ naˉ yawˇ maˇ paˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ htaˇ nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ yawˇ hkanˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ venˇbaˆ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve law. Hk'e pa taw Pawˇluꞈ Hkriꞈ geh teˇ geh suh ve awˬ lawn htaˇ ve hkui piˍ yawˇ tcuhˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ awˬ to kaꞈ oˇ hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve pa taw nyi miˬguiˬ htaꞈ caˉ leh chi htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te-a ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ-oˬ. Kehˬ, naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi sheˉ lai puiˉ ve nyi ma shiˍ chi ve hk'aˬ lo la k'o, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ ve teˇ hpaˍ, chaꞈ yuˬ baˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ maˇ hkanˍ caˇ, ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Lehˬ, sheˉ lai ve miˬguiˬ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hk'a htaˇ g'a cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ caˇ Liꞈ hpu chi hk'aw nyi htaˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve ce, nyi ma zuhˆ ve, oˇ teˇ hpaˍ paˇ ve chi hk'a htaˇ kaꞈ. Chi pa taw, Hkriꞈ awˬ hk'aw suh laˇ k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ tehˬ suh ve law k'o, awˬ k'awˉ tcuh laꞈ ka teˇ maˬ geh suh ve yoˬ law k'o lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ mehˉ g'a taˇ ca k'oˆ. Nawˬ awˬ to nawˬ teˇ k'o te maˇ g'a taˍ. A shu yawˇ hk'aw teˇ k'o dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ ha hpu caˉ daꞈ ve awˬ lawn laiˉ kaꞈ bvuhꞈ ve pa taw k'oˆ k'o mvuh ve le. Ngaˬ k'oꞈ e leh, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu e ve kaꞈ teˇ kaˬ ca k'awꞈ te ve teˇ maˇ k'oˆ. Chi pa taw lehˬ, nyi hpu taˇ g'awˇ teˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la k'ehˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ-oˆ, yehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ maˇ hpu maˇ piˇ htaˇ kaꞈ yawˇ biˇ lawꞈ cawˬ a taˍ-oˬ ve awˬ lawn k'o, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yawˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu ve kaꞈ k'oˆ ve, yawˇ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ ta nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yoˇhanˬ 20:21 awˬ hk'aw ma nyi leh k'oˆ k'o, nawˬ hui geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ tcuh peu ve hk'e ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ tcuh peu tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ tcuh peu ve dawˇ law kuiˬ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le venˇbaˆ hk'aw k'a suh chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw pyawˬ chehˇ sheˍ ve, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ pa taw, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ te peuˬ laˇ pa taw ngaˬ te gaˇ hk'e te hpehꞈ ve awˬ moˍ tawˆ la ve kaꞈ maˇ jaˇ yaꞈ nyi. Maˇ jaˇ. Chi pa taw, oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hpfuhˍ meuˆ peu leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ meuˆ peu leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ cuˇ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ loˬ k'o, Awˬ ha hpu awˬ moˍ, laiˉ ceuˬ ve awˬ moˍ, Haˍleˍluˇyaˇ awˬ moˍ ve caꞈ yoˬ. Ha k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ tcuh. Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu maˇ paˇ k'o, nawˬ te Yeˍsuˆ a loˍ hk'aw nawˬ suh maˇ g'a, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw suh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ hk'aw hpehˇ tsuhꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ geu maˇ suh sheˍ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ co e htaˇ tiˇ pehˍ ve, yaꞈ nyi awˬ suhˍ nawꞈ chehˇ, a ma ve awˬ suhˍ nawꞈ chehˇ leh, venˇbaˆ ve awˬ suhˍ tiˉ nawꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ nyi ma zuhˆ tuˬ suhˉ jehˬ tuˬ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, suhˉ jehˬ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve teˇ yanˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˇ pehˍ loˬ. Haꞈ shaˉ loˬ maˇ k'oˆ, shu maˇ mawˬ kuiˬ hk'aw yehˇ taˇ te haꞈ shaˉ leh shu g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ leh te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laiˉ kaꞈ bvuhꞈ ve venˇ teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu, chi pa Roˉmaꞈ hiˉ k'awˇ hk'aw k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ tehˬ ve k'o, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai htaꞈ maˇ chiˇ miˬ gaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi yawˇ suh ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a ve teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve nawˬ dawˇ nyi. Chi taw taw Awˬ ha hpu awˬ lawn bvuhꞈ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ ve meh, ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ ve meh k'oˆ chehˇ kaꞈ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ tiˉ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ nyi Awˬ ha hpu leh Awˬ ha naˆ nyi ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ. Nawˬ hui maˇ mawˬ jaw mehˆ shiˍ maˇ hpaw leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ co e awˬ hk'aw lo gaˬ leh G'uiˬsha bon tehˬ tehˬ yoˬ. Yeˍsuˆ bon tehˬ tehˬ yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ taˆ k'oꞈ e leh ngaˬ hui nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ yawˇ a ma k'oˆ ve leh, Maꞈhtehˍ 28 hk'aw nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'aw kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ ngaˬ peꞈ laˇ peuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peuˬ geh k'ai leh bon hkawˇ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'ai htaˇ, yawˇ a ma k'oˆ ve teˇ hkawˇ cawˬ le. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, chi miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ka tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma luˬ tuˬ maˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ laˇ htaˇ, yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ hui a lo a ma k'oˆ chehˇ dawˇ ve le. Yawˇ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ, chi ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ chi. Aˍmenˍ. G'a hkanˍ bvuhˆ ve chi. Chi pa taw chi htaꞈ na maˇ g'a leh awˬ liˇ awˬ hk'aw chehˇ ve heuˆ ve pyawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw meh maꞈ laˇ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ nyi nyi. A ma ve k'oˆ gaˇ ve dawˇ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ leh Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve awˬ moˍ aꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te peuˬ dawˬ bvuhˆ peuˬ k'oˆ meuˬ ve oˇ ve a. Hk'a nyi nyi. Chi pa taw G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ suh baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh, hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ tuˬ k'o, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ tiˉ taˆ ve nawˬ dawˇ nyi awˬ moˍ chi ma ma venˇbaˆ taˍ daꞈ g'a ve. Yeˍsuˆ dawˇ law kuiˬ, ngaˬ nawˬ hui haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ haꞈ daꞈ. Yaꞈ nyi haꞈ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve nyi ma shiˍ chi-oˬ, ngaˬ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw chehˇ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ 2:9 awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ caˇ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi beuˆ hk'a gaˬ chehˇ a sheˍ ceh. Naˆ hoꞈ ve oˇ ve yawˇ hui a naˆ hoꞈ aꞈ piˇ ve pa taw leh a ma mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ ceuˬ yawˇ hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi venˇbaˆ taˍ daꞈ g'a ve, hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve, chi pa taw bon lawˬ hkawˇ maˇ biˇ biˇ te leh cuˇ caˇ leh g'a ve maˇ sheˍ ve. Awˬ tehˬ k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ shiˍ-a. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chi hpaˍ chi htaꞈ dawˇ nyi maˇ g'a. Chi pa ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ, teˇ mehˍ k'oˆ k'o, teˇ k'oˆ k'o te ve ceh, awˬ leuˉ taˇ k'awꞈ cawˬ yehˇ. Dawˇ nyi. Yeˍsuˆ chi hk'e te mehˍ k'oˆ k'o, oˇ ve chaw nawˬ ve dawˇ hk'aˇ k'o maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi-oˬ, maˇ shuˍ daꞈ hk'aw leh lawˬ mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e te peu daꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh chehˇ k'o, ngaˬ nawˬ geh chehˇ-oˬ ve ceˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaꞈ sheh nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a de tuˬ nawˬ shiˉ lai ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to k'o mehˉ-oˬ ve yoˬ. Mehˉ-oˬ ve maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve pa taw cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ yawˇ yuˬ tawˆ leh awˬ yawˇ sheˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 22 leh 23, 24 chi awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te yonˍ ve hk'aw hkui piˍ tcuhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ ha pa hpfuhˇ peꞈ laˇ k'oˆ paˍ teˇ hk'awꞈ 23 chi g'a tuˬ yoˬ. Cheuˬ leh k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ, ha pa hpfuhˇ maˇ caˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve loˍ k'o loˍ hk'e G'uiˬsha awˬ ha shehˉ kaꞈ hpaˆ k'o awˬ ha oˇ kaꞈ k'o yawˇ gaˬ la ve chi awˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw laˬ ve ကောင်းကြီး hpehꞈ ve. Awˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaꞈ na maˇ g'a leh, teˇ hpawˇ lo k'o, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve saˍ laꞈ te ve, liꞈ hpu taˆ ve chaw teˇ g'aˇ, Hkriꞈ ve a loˍ hk'aw hteˇ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ tawˍ chehˇ yoˬ law k'o, a shu htaꞈ tawˍ ve maˇ heˆ awˬ yawˇ. Chi pa yawˇ 15, 10 hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ maˇ caˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ caˇ ve tehꞈ shiˍ-oꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ leuˆ tawˆ ve pa taw miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ piˇ g'a ve chaw ceh yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a ve, nawˬ piˇ leh hk'awꞈ laˇ g'a ve ceh nawˬ piˇ ve, nawˬ haꞈ laˇ g'a ve ceh nawˬ haꞈ ve chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaꞈ na maˇ g'a ve pa awˬ moˍ fuiˍ maˇ heˆ ve, awˬ moˍ fuiˍ leh pehˬ daꞈ e leh g'aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh naˬ tuˬ luˬ tuˬ maˇ te daꞈ ve hk'e shaˍ leh kaꞈ daꞈ. Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ hpaˆ daꞈ e kaꞈ, venˇbaˆ taˍ maˇ daꞈ, maˇ pa maˇ taˍ daꞈ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lehˬ bon hkawˇ te leh biˇ k'ai ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chehˇ ve chehˇ ve chehˇ ve k'oˆ leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ ha yaꞈ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hpehꞈ hehˉ le ve teˇ hpaˍ awˬ dawˇ nyi meh. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, nawˬ htaꞈ ga laˇ paˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ hk'a tawˇ taˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ awˬ ha awˬ ha k'oˆ ve co ha hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ chi, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu chehˇ htaˇ mawˬ g'a ve law. Yaꞈ pa awˬ nyi Kawˇrenˍhtuˆ awˇ awˇ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi tcuh yaˇ ciˉ naˍ leh le, a ciˉ gawˬ leh a nyaˇ htaˇ piˇ kaꞈ hehˉ leh, nyi Kawˇrenˍhtuˆ awˇ awˇ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ g'euˆ lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a ba tuˬ, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ naˆ hoꞈ piˇ lawˬ ve, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ ve le. Mawˬ g'a jaw laˇ. Awˬ ha hpu hk'aw maˇ chehˇ k'o maˇ mawˬ g'a chi. Peuˬ taˍ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve piˇ chawˇ hk'aˆ hk'aw, piˇ chawˇ hk'aˆ hk'aw oˇ chu iˉ mvuhˇ hpehꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ geh te ve, yawˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ leh paˇ ve Hkriꞈ ve awˬ ha hpu chehˇ leh hpeuꞈ maˍ hpaw maˍ ve htaꞈ g'a chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ a ve teˇ pawˆ teˇ, shaˉ hoꞈ teh kuiˬ lo tawˆ la ve awˬ ha naˆ teˇ diˬ chi awˬ, awˬ ha teˇ maˬ tawˆ la leh oˇ yawˇ paˇ mui shiˍ ve, shaˉ hoꞈ oˇ ve awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ha teˇ maˬ yawˇ paˇ mui shiˍ ve, oˇ kaꞈ mui shiˍ ve pa yawˇ htaꞈ bon hkawˇ hk'aˬ hk'e maˍ piˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ baˬ ve ceh ceh awˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw te leh daꞈ ve kehˬ ve a hpu kanˇ paˆ awˬ hk'aw te leh maˇ heˆ k'o, maˇ g'a. Maˇ g'a ve pa taw yawˇ awˬ paˇ mui shiˍ ve pa taw yawˇ mawˬ ve co ha ve mehˆ shiˍ mawˬ. Chi hk'e k'oˆ htaˇ maˇ mawˬ paˍ hk'e chaw g'uˇ dawˇ ve, chi pa Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ a shu na maˇ g'a ve chi a yoˬ liꞈ hpu hk'aw. Yawˇ maˇ mawˬ g'a ve awˬ hpawˇ te leh yaw chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'aw awˬ hk'oˆ nyi a paˍ chi mawˬ maˇ g'a yawˇ mawˬ ve. Chi pa taw chi hk'e g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ bon hkawˇ k'aoˍ piˇ kaꞈ yawˇ naˇ naˇ maˇ te-o ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ yaˇ maˇ g'a kaˇ tuˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi, dawˇ nyi, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍyaˆ 14, 13 k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa ve chehˇ kuiˬ aꞈ lo yawˇ G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ dawˇ nyi jaw ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ G'uiˬsha te chehˇ a ve pa taw leh yoˬ. G'uiˬsha oˇ ve chehˇ a ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ceh ca k'oˆ k'o yawˇ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ chi a. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ ceh ca k'oˆ k'o yawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le k'ai ve. Aˬ ma pa taw leh k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ vuiˬ te leh pa veu ve, naˍ gaˇ cawˇ shehˍ ma te laˇ caˬ shiˉ te leh awˬ hoꞈ ha pa chehˇ ve hk'aw G'uiˬsha te chehˇ ve. Nawˬ nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ leh awˬ meh pa piˇ a ve htaꞈ gaˬ leh, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, Saˍtanˍ chi maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ leuˉ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ, Aˍmenˍ, Aˍmenˍ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ k'oˆ k'o yawˇ hui maˇ lehˆ hkanˍ. Maˇ te leh k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha te tuˬ dawˇ nyi-oˬ ve yoˬ. Pa miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha te chehˇ a ve, chi pa G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ceh lehˬ, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh yawˇ ha lehˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh awˬ g'euˆ awˬ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ gaˬ ceh ceh miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ hkui tiˉ poˬ kuiˬ maˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve maˇ tiˉ pehˍ ceh ceh shiˍ maˇ g'a. Chi pa ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh suh ve k'oˆ ve Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve chi hk'e pa Hkriꞈ ve awˬ ha hpu htaꞈ yawˇ g'a ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'a biˇ paˇ ve yoˬ. Chi pa Hkriꞈ ve awˬ ha hpu chi chehˇ laˇ htaˇ, nawˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ, nawˬ maˇ dawˇ nyi g'a jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shu peꞈ laˇ ve k'o k'awꞈ caˉ leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2 ka naˉ 9 leh 10 hk'aw k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 9 leh 10, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw, naˍ paw maˇ kaˇ jaw leh, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw maˇ dawˇ shiˍ jaw ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca nyi leh, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ, Liꞈ hpu Awˬ ha hpu chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hawˉ g'aw nyi htaˇ, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ g'a ve, chaw yaˇ awˬ lawn shiˍ g'a ve chaw yaˇ nyi ma, G'uiˬsha ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ bvuhꞈ ve htaꞈ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw Awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ laˇ htaˇ nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha yaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw sheh Liꞈ hpu awˬ lawn g'aw kuiˬ nyi nyi, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh hpaw laˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ hk'aˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ, tawˇ hkawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ, tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aw gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ k'oˆ k'o, nawˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh tawˍ baꞈ k'oˆ k'o, a shu ve canˇ paˍ hpehꞈ le. Chi pa Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, haˉ pui hk'oˆ ce kaꞈ nawˬ ceh tiˉ cehˬ ve yoˬ. Haˉ pui suhˍ nawˬ hk'oˆ ce te kaꞈ nawˬ ceh tiˉ cehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˉ pui tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw gaˬ laˇ k'o, nawˬ awˬ pon biˇ lawꞈ-oˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ shehˆ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu k'awꞈ caˉ nyi, yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ yawˇ geh lo hpehꞈ taˍ peuˬ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw suh ve teˇ g'aˇ teˇ pawˆ lo co ha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ htehˍ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ yonˍ maˇ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hkanˍ g'a ve nawˬ hkanˍ maˇ g'a ve cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hkanˍ caˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Luˉkaꞈ 12:29 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Hkriꞈ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh chehˇ a ve teˇ kaˬ lo a shu hpehꞈ ve k'oˆ leh shehˆ, teˇ geh caˇ leh uiˍ la k'oˆ hk'a tawˇ taˍ meh. Luˉkaꞈ 12:29 awˬ hk'aw Liꞈ hpu chi tawˇ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ve yoˬ. Shu hkanˍ caˇ maˇ g'a ve yoˬ. Aˉ hpeꞈ shiˍ aꞈ shuˍ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehˇ jaˇ ve, caˇ k'o hpehˇ a tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Hpehˇ tehꞈ shiˍ leh caˇ k'o awˬ hkui g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Chi pa Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ yaw ve tawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi leh, maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Oˇ nawˬ nehˆ piˇ laˇ ve leh dawˇ nyi. Awˬ tehˬ k'o tawˇ hkawˇ chi a shuˍ pon leh k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ yaw piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Dawˇ haˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui ca cawˇ ve awˬ ceuˬ hteˇ cawˇ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hteˇ cawˇ ve tehꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a k'oˆ ve. Chi pa yawˇ bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le k'o, yawˇ 17 hk'aw nyi, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ shaˉ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chehˇ a ve awˬ te lo a ma chehˇ a ve le. Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha ceh tiˉ chehˇ a ve. Chi pa Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha, Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ a ve pa taw leh k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, nawˬ loˍ ve ngaˬ shiˍ a k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ ve bon hkawˇ te ve, ceˇ cawˬ ve hpu taˇ ngaˬ hui maˇ yehˇ meuˬ, maˇ yuˬ tawˆ. Shu geh kaꞈ maˇ lawˬ. Oˇ maˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn aꞈ shiˍ paˍ kaꞈ Awˬ ha hpu yawˇ ceh yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ, Awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ. Chaw yaˇ awˬ lawn shiˍ paˍ kaꞈ chaw yaˇ nyi ma yoˬ. Te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ aˬ ma te pehˬ daꞈ k'ai leh k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ ve k'awˇ ceuˬ. Oˇ ve laꞈ shawˍ g'a ve awˬ moˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ maˇ shuˍ. Chaw chi teˇ moˍ chi hk'e te ve tehꞈ k'oˆ k'o cawˇ a laˇ. Hk'a dehꞈ na nyi. Teˇ hpawˇ lo k'o, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ pehˬ piˇ a ve ceuˬ aˬ ma k'awꞈ leh k'o, a naˍ gu na ve a tuˬ te g'a ve awˬ moˍ k'awꞈ piˇ a k'o, oˇ ve ngaˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ. Awˬ tehˬ k'o Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la tuˬ ceh k'oˆ ve, Awˬ ha hpu oˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve k'awꞈ k'awꞈ caˉ leh shiˍ tcuh laˇ. Awˬ ha hpu pa taw a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ sheh k'ai ve hk'aˇ suh k'ai g'a ve lehˬ, Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o te maˇ g'a. Chi ngaˬ leh tuˬ te chehˇ leh k'oˆ laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ dawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ cawˬ te leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chi taw taw venˇbaˆ taˍ daꞈ g'a ve yoˬ law k'o, suhˉ jehˬ ve lehˬ ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Ponˬ g'a hk'aˇ g'a maˇ cawˬ. Maˇ te leh Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ shu maˇ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve nawˬ geh chehˇ k'o, awˬ nawˬ ve hoꞈ ha chi pa-e ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ k'ai ve hkui piˍ leh chi beuꞈ k'ai ve hkui piˍ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Chi pa taw nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ hk'e ceh shawˍ-a ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ paˍ heˍ caˇ ve tehꞈ k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ maˇ mawˬ jaw leh ceˇ, Liꞈ hpu g'aw ve g'aw bvuhˆ ve leh, teꞈ chiˉ g'a na maˇ g'a leh, heˍ caˇ ve ceh tehꞈ dawˇ k'ai ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e maˇ fuiˍ maˇ pehˍ nyi g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e te k'oˆ k'o te ceh tiˉ te-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ ma pa taw yawˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh cawˬ law k'o, yawˇ nawˬ geh chehˇ leh nawˬ geh caˇ leh uiˍ la-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw lo awˬ ma teˇ ceuˬ paˇ le nawˬ. Kehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12. Ka naˉ hiˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui teˇ geh nyi htaˇ, Awˬ ha hpu maˇ paˇ paˇ te leh, Awˬ ha hpu htaꞈ shawˍ baˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw, Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ aˉ tuˬ te hpehꞈ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ bon maˍ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ feu daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ piˇ ve, awˬ hawˉ g'aw nyi htaˇ maˇ jaˇ shawˍ. Liꞈ hpu shiˍ pa teˇ hpaˍ g'aw lehˬ, Awˬ ha hpu oˇ ve chi pehˬ piˇ ve kanˉ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi a ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw shawˍ baˬ daꞈ chehˇ ve leh k'oˆ ve, Liꞈ hpu shaꞈ g'aw k'o shiˍ cawˇ ve, Hkriꞈ ve nyi ma cawˬ law k'o lehˬ, shiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu maˇ paˇ k'o chaw naꞈ gu na-e tuˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ heˆ laˇ, naˆ tsuhˇ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu maˇ paˇ k'o, anˇ tuˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chi hk'e cawˬ teˇ g'aˇ ve awˬ moˍ k'awꞈ tawˆ la htaˇ a ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, neˇ teˇ g'uiˬ te ve, neˇ te ve k'o, neˇ te ve, neˇ k'oˆ ve awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw te leh chi hk'e cawˬ cawˬ te ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ hui shiˍ cawˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ feu daꞈ g'a cawˇ ve, kaˇ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai loˬ. Maˇ te leh Pawˇluꞈ teˇ hkui teˇ hkui chi htaꞈ maˍ le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o teꞈ chiˉ na maˇ g'a tehꞈ shiˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu htaꞈ shawˍ baˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ laˆ loˬ. Yaꞈ nyi kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ piˇ. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ leh Yeˍsuˆ a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo a ma hpehꞈ la ve k'oˆ maˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aw huˉ yeˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ. Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ chehˇ kuiˬ a ma yaꞈ la ve leh, Awˬ ha hpu gaˬ la ve, Awˬ ha hpu gaˬ la ve hk'aw nyi ma hk'aw a ma toꞈ tawˆ la ve leh, Awˬ ha hpu aˬ miˍ toꞈ ve teˇ htaˇ a ma hpehꞈ la ve leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˬ leh toˆ mehˆ shiˍ hk'aw te leh te tawˆ la ve, chaw naˬ laꞈ haˉ gu na-e k'ai ve, mehˆ cuˇ ve chaw mehˆ mawˬ la ve, naˍ paw pawˇ ve chaw k'ai ve, teˇ hkoˇ baˆ suh ve chaw teꞈ la ve, chi teˇ hpaˍ mehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te-a leh a. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ miˬguiˬ chi awˬ leh hk'a nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, chehˇ-a ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ-a ve pa taw maˇ hpehꞈ-a lawˬ. Chi pa ngaˬ hui chi htaꞈ na g'a htaˇ gaˬ leh shu hk'aˬ ma k'oˆ yaꞈ piˇ bon lawˬ ve maˇ jehˇ. Oˇ ve awˬ kaˬ lo a ma loꞈ la leh, Awˬ ha hpu kanˉ g'a hteꞈ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, a tuˬ ve laˇ ceuˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw a ma hpehꞈ la le. Awˬ ha hpu awˬ moˍ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ chi nawˬ ha hpu haꞈ yuˬ pa taw ngaˬ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Haꞈ k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu taˆ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw vaꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ haꞈ yuˬ k'oˆ ve yawˇ hui taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve dawˇ nyi. Yeˍsuˆ chi ve hpaˇ maˇ k'o nawˬ htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ peu laˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ baꞈ meh, tawˍ baꞈ meh, tawꞈ baꞈ meh, chi ve loꞈ laˇ shuˍ shaꞈ jaˇ laˇ ceuˬ dawˇ k'ai ve maˇ heˆ awˬ tehˬ k'o, Hkriꞈ ve laꞈ caˉ, Hkriꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ pfuhˇ te leh maꞈ bawˆ maˇ g'a k'ai. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e, laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ pfuhˇ te maꞈ bawˆ ve shu htaꞈ maˇ g'a Hkriꞈ yaˇ chaw chaw teˇ k'awꞈ feˆ bawˆ daꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'e te leh, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve hoꞈ ha tawˆ a laˇ. Hk'a dehꞈ g'a nyi. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ a laˇ. Chi pa taw chaw yaˇ miˇ oˇ suhˍ meꞈ hpoˆ uiˍ leh hk'aˬ ma aˉ yaˇ uiˍ g'a yaꞈ piˇ. Haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ ve maˇ paˇ ceh ceh nawˬ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve teˇ ceuˬ. Hk'e pa 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo, aˬ ma k'oˆ le, 13 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw puiˉ kaꞈ ceˇ, mawˇ jeˬ taˇ sheˍ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ, awˬ to tuˉ taˇ sheˍ yaꞈ piˇ ceˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ paˇ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Dawˇ nyi, hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh fuiˍ daꞈ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naˬ tuˬ te g'a ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suh tuˬ luˬ tuˬ te daꞈ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ tehˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ bvuhꞈ ve nyi. Chaw na-e gu na-e ve, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw hk'a jehˇ kanˉ te yaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi suhˉ ve hk'aw, chi pa taw hk'aˬ te chi ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ la htaˇ, ngaˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ ceˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, oˇ htaˇ gaˬ k'o maˇ hpehꞈ la k'oˆ leh, bon maˍ paˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve maˇ ve nyi. A tuˬ te paˍ tawˆ la ve, mawˬ g'euˆ mawˬ paˍ tawˆ la laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw, oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ nyi fuiˍ daꞈ maˇ g'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ oˇ hk'e ceh awˬ leh meuˇ oˇ hk'e ceh te g'aˇ leh, shu aꞈ nyi leh caˍ chehˇ ve, shu te chehˇ ve shaˉ hkiˆ tawˆ chehˇ ve, shu te leh tawˆ lo bawꞈ k'o ngaˬ hui kaꞈ meuꞈ shiˉ ve cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ shu aꞈ yehˇ g'a hk'e nawˬ kaꞈ yehˇ k'oˆ chehˇ ve law. Chi pa taw g'a kaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e taw taw chaw haiˬ hpehꞈ leh, chi hk'e taw taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ law shawˍ-a ve, chi taw taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ mawˬ-a ve shaˉ hkiˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ leh, chaw pawˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, gaˬ la ve oˇ ve aˬ ma gaˬ la ve k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh loꞈ la ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve nawˬ geh teˇ geh caˇ leh teˇ geh uiˍ la ve, htawˆ hkawˇ kaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw htawˆ hkawˇ kaˇ ve pa taw g'a caˇ-oˬ ve pa taw, Hkriꞈ kaꞈ nawˬ geh chehˇ-a leh uiˍ la ve pa taw Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha maˇ tawˆ la laˇ. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve maˇ paˇ laˇ. Yeˍsuˆ a tuˬ maˇ te g'a laˇ. Yeˍsuˆ meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ ga piˇ caˍ piˇ tuˬ bvuhˆ tuˬ te maˇ g'a laˇ. Aˬ ma te dawˇ haˍ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ dawˇ haˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ toˇ leh ha lu hkawˇ te chehˇ ve, maˇ miˬ htaiˇ miˬ aˉ va miˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ maˇ k'o laiˉ hk'aw maˇ taˆ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha bon a ce awˬ viˉ shaꞈ ma yawˇ awˬ to yawˇ maˇ chehˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw te leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui maˇ mawˬ ve laiˉ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ lo maˇ mawˬ kuiˬ lo te chehˇ ve shaˉ hkiˆ lehˬ maˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, awˬ ha naˆ chi loꞈ la maˇ g'a, chehˇ maˇ g'a. Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, awˬ meh uiˍ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw puiˉ kaꞈ Saˍtanˍ maˇ ca kawˆ. Mehˆ shiˍ hk'oˆ maˇ mawˬ k'o kaꞈ maˇ yonˍ ve, hk'aˬ ma maˍ puiˉ kaꞈ maˇ yonˍ-a ve ngaˬ. Kaˇ jaw kaꞈ maˇ te-a nyi sheˍ ceh ceh maˇ yonˍ ve ngaˬ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ leh hkanˍ yuˬ piˇ-a leh, sheh Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ ve k'o, hk'a htawˆ hkawˇ kaˇ leh hpaw piˇ-a ve, hpaw piˇ-a leh Yeˍsuˆ loꞈ la htaˇ yaꞈ sheh chaꞈ chiˆ ve chi hk'a peu-eˬ, laˬ hkehˇ hk'aw keu taˍ ve naˆ tawˆ-e ve laˬ g'uiˬ htaꞈ iˉ kaˆ hpehˇ keu hpehˇ keu hpehˇ keu piˇ leh htiˍ tawˆ-e ve hk'e le, chaꞈ chiˆ ve naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ ve caˉ daꞈ hk'a peu-eˬ htiˍ baˬ piˇ-a leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve nawˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ shehˉ ca tsuhˇ tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ i jaw ve Yeˍsuˆ geh g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ taw leh nyi ma hk'aw laiˉ pawˆ dawˇ nyi ca tsuhˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ poˬ. Chi pa taw ngaˬ pa taw Yeˍsuˆ nawˬ mehˆ hpfuhˇ taˇ luˬ piˇ, nawˬ ka tiꞈ cawˬ jaˇ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ geh jaˇ, nawˬ ve naˍ paw lehˆ jaˇ, nawˬ ve ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ te leh te ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh nyi tuˬ ngaˬ maˇ dawˇ nyi-a jaw ve teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ k'oˆ maˍ laˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ pa taw leh, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw yawˇ htehˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ g'aꞈ ca-oˬ. Awˬ lawn g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kanˉ kaꞈ hawˉ baˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon ngaˬ yaꞈ nyi awˬ yawˇ shiˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve k'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ maˇ g'a taˍ-oˬ law. Aˬ ma te leh k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-oˬ ve law, yawˇ teˇ naꞈ g'a shiˍ-a ve law. Hk'e pa Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ teˇ naꞈ g'a cawˬ leh k'oˆ-oˬ ve chi, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ-e tuˬ ve maˇ cawˬ leh k'oˆ-a ve law. Chi pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw nawˬ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve teˇ hpaˍ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, hkanˍ yuˬ haˆ ve, k'ai haˆ ve, hkui peˍ tcuh haˆ ve, shu g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ pa taw awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ lehˬ, nuˇ teˇ hkeh nyiˇ chi shehˉ hpaˆ dawˆ teh kaꞈ, awˬ tsuhˇ caˉ teh kaꞈ, awˬ hpfuhˇ pehˆ lehˍ ve teˇ hinˉ taiˍ ve aˉ lehꞈ teˇ htiˆ maˇ hkawꞈ a k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu chi ma ma awˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ ha daꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui maˇ paˇ k'o G'uiˬsha ve hpu maˇ tawˆ la ve chaw hk'aw yaꞈ nyi nawˬ teˇ hpaˍ paˇ piˇ. Aˍmenˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ a laˇ htaˇ, kanˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon te tuˬ cawˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htawˇ awˬ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ hehˉ ve yoˬ. Taˇ shawˍ baˬ daꞈ. Chi pa yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ paˇ k'o k'ai maˇ g'a. Chi hk'e ngaˬ hui myaꞈ pai lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve, peuˬ taˇ htaˇ te yaˇ le. Maꞈ bawˆ ve maˇ nga. Mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ hpaˇ k'o naˆ lonˉ suhˍ ci la chehˇ-oˬ, teˇ haˉ teˇ haˉ duiˬ duiˬ. Zuhꞈ mehˍ htaˇ teˇ k'awꞈ va la ve yoˬ kaꞈ, poˆ a laˇ ve kaꞈ hehˇ ve lehˬ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ nyi laiˉ hk'oˆ hpehꞈ pa taw, awˬ yanˇ g'a pa taw hk'a dehꞈ na nyi. Ngaˬ hui te chehˇ ve chi, kaˇ law ceh shawˍ-a ve Liꞈ hpu chi, hk'aˬ hk'e te cawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ chi shiˍ tcuh laˇ gaˇ leh, maꞈ chi taw taw bawˆ ve duiˬ duiˬ, shu miꞈ k'oˍ hk'aw zuhꞈ-e peuˬ. Kuiˬ hk'oˆ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ zuhꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh zuhꞈ chehˇ ve, taˍ vaˇ k'o shu hpaw-e kuiˬ yaꞈ k'aw ca ve, hehˉ puiˉ hk'aw haˉ k'oˍ hk'aw hpaw-e ve, bon yehˬ hk'aw mui-a leh liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh liꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, aˬ ma te haꞈ haˉ ve le. 91 pawˆ biˇ ve tawˇ hkawˇ chi Daˍviˆ aˬ ma te G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ g'a ve le. Daˍviˆ g'aˇ va ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chiˇ mvuh g'a ve tawˇ hkawˇ k'oˆ tawˆ g'a ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ ma te maˇ k'oˆ tawˆ g'a ve le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve yehˬ paˇ lo kaꞈ gaˬ la maˇ gaˬ la tcuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ ma a shu awˬ pon le. Daˍviˆ awˬ pon ceh hpehꞈ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon maˇ hpehꞈ laˇ. Chi pa taw beuˬ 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 vaˇ chehˇ ve awˬ kaˬ lo, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehˇ k'ai chehˇ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, myaꞈ paˇ te leh taoˍ paˇ te a seˆ paˇ laˬ ve nawˬ nyi nyi, ngaˬ lehˬ ve bon hkawˇ k'ai shu miˇ yaˇ awˬ pon suh kuiˬ poˬ kuiˬ g'aꞈ ca leh miꞈ k'oˍ duˇ hpoˆ chehˇ ve, ngaˬ aˬ ma te ve dawˇ ve le. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e faˉ g'a faˉ, ngaˬ shiˍ-oˬ. Chi pa taw miˇ yaˇ awˬ pon chi aꞈ taˉ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve teˇ shiˉ teˇ ha pai kaꞈ maˇ jaˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ a g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chi taw taw daꞈ ve kehˬ ve a hpu sheh yuˬ laˇ ve, chi pa taw k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hpehˇ tsuhꞈ teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve g'a k'ai ve, venˇbaˆ hpehˇ tsuhꞈ daꞈ ve hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ hpaˆ baˬ g'a ve, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh hpehꞈ g'a ve, maꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ shiˉ htaˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ teˇ hk'aˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ te leh k'awꞈ la ve, yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ taw ciˉ gaˬ sheˍ, hk'aˆ hk'aw hpoˇ shehˆ laˇ ve, caꞈ poˍ bawˆ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˆ hk'oˆ ngaˬ miˇ ma hpoˇ shehˆ laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chiˇ nyi leh yonˍ law, caꞈ poˍ hk'e te caw leh vaˇ chehˇ law tuˬ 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 te leh, hk'e te vaˇ chehˇ law. Hk'e te leh ngaˬ g'aꞈ nyi ma hk'aw dawˇ ve, chaw hk'e ceh ceh te kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aˬ ma k'oˆ a ve le. 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ hpu tawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Tawˇ hkawˇ ve caˇ keu leh k'oꞈ-e ve, maꞈ bawˆ chehˇ ve taˇ k'awꞈ la k'oˆ laˇ ve, haˉ taˇ k'awꞈ la ve, maˇ heˆ k'awꞈ la ve k'oˆ piˇ ve, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ gaˬ-e ve, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai te ve le k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˉ aˉ hk'aw k'oꞈ-e te ve k'o, maˇ hpehꞈ-oˬ, nyi shu bawˆ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, k'oꞈ-e kuiˬ yaꞈ k'aw hpawˇ naˆ lonˉ suhˍ lonˉ ce la chehˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ suhˍ peuˬ teˇ suhˍ ce la chehˇ ve mehˍ. Tuˬ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sheh kehˬ hk'oˆ mui-a leh, nawˬ hui bvuhꞈ teh ve liꞈ hkawˇ nawˬ hui k'a jaw tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ. Liꞈ hkawˇ chi sheh kehˬ hk'oˆ mui-a leh k'a k'oꞈ-e ve, g'uˇ suhˍ naˆ lonˉ suhˍ ce leh caꞈ poˍ bawˆ chehˇ ve, Aˬ ma te yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi maˇ yeˬ laˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ paˇ kaꞈ gaˬ maˇ g'a. Nawˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hinˉ g'aˇ paˍ suh ceˇ dawˇ tawˇ hkawˇ chi ponˬ g'a hpehꞈ g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ laˇ. Nawˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ meunˍ g'aˇ co zuhˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ teˇ hinˉ g'aˇ paˍ suh teˇ meunˍ g'aˇ co yaꞈ piˇ, nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ pa taw maˇ k'oꞈ e maˇ hpehꞈ leh k'oꞈ e ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ. Maꞈ hpehꞈ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la leh bon hkawˇ te chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ ve ngaˬ, cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hkanˍ yuˬ leh vaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shiˉ la leh vaˇ toˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, hpu g'a gaˇ leh vaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, hpu g'a gaˇ k'o ngaˬ hpu ca paˍ yoˬ. Taˇ kaˍ te piˇ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ loˍ ve ngaˬ shiˍ k'oˆ ve yawˇ tawˇ hkawˇ chi ka tiꞈ chi awˬ yaꞈ shehˆ mvuhˇ naw leh miˬguiˬ paˆ k'ai kaꞈ ngaˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi chi hiˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ yonˍ g'a laˇ. Chi pa Yeˍsuˆ k'oˆ k'o k'oˆ hk'e ceh te ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ maˇ tiˉ pehˍ g'a ceh ceh, nawˬ maˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi biˇ la haˍ jaˇ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu nawˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o nawˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ k'oˆ meuˇ htaꞈ nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ a k'o, kawˆ ve veˆ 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 k'ai ve k'o, kawˆ ve yoˬ. Nyi ma i ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ miˇ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve haꞈ daꞈ jaˇ kaꞈ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve naˆ lonˉ suhˍ hkawˇ kaˇ htaˇ beuˬ te leh kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ hpehˇ baˬ leh hpaw e ve hk'e yaˇ hpehˇ baˬ ve kaꞈ cawˬ ve, a shu yawˇ a shaꞈ poˬ kuiˬ ca ve, chaw yaˇ haꞈ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw chehˇ k'o, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw chehˇ k'o, maˇ hpehꞈ g'a laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o chiˇ hk'awꞈ e ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Hkriꞈ ve awˬ ha hpu pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ ve chi awˬ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ shu shaꞈ ve chi hk'e te teˇ pawˆ tawˆ la ve kaꞈ, yaꞈ k'aw sha taˆ na nyi k'o gaˬ g'a kuiˬ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ cawˬ. Veuˇ jaˇ ve law. Awˬ moˍ laiˉ moˍ chehˇ yaꞈ k'aw chehˇ leh maꞈ yuˬ chehˇ ve maꞈ nyiˇ yuˬ ve g'awˬ ce ve k'oˆ ve laiˉ ceuˬ hkawˇ kaˇ ve, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ k'o maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ toˇ la leh bon hkawˇ te ve chaw shu a iˍ daꞈ tuˬ pon maˇ k'awꞈ heˆ. Yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'awˬ tu piˇ-a ve, maˇ mawˬ ve chaw htaꞈ mawˬ tuˬ hpeuꞈ hpehˇ piˇ-a ve, nyi ma i chehˇ leh g'a kaˇ jaw leh maˇ hkanˍ caˇ jaw chaw teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ-a ve. Oˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chaw gaˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ laˇ ve teˇ hpaˍ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ te tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, dawˇ nyi loˬ, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ. Yeˍsuˆ ve Liꞈ hpu hk'aw nawˬ hk'a dehꞈ g'awˆ. Chaw aꞈ kawˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha kawˆ aꞈ loˬ. Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ g'a k'o Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ hk'e, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ g'a k'o ga laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve naˆ lonˉ buiˬ buiˬ kuˬ k'ai haˉ e la leh tuꞈ vaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ g'a leh Hkriꞈ awˬ hk'aw suh ve chaw teˇ g'aˇ suh-oˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ maˇ suh. Teˇ yanˇ ceh law ve ceh, k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve teˇ tiˉ. Teꞈ la kaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon teꞈ la ve maˇ heˆ aw. Nawˬ te chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ nawˬ chehˇ ve pa taw, laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ awˬ pon teꞈ la ve. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw, Haˍleˍluˆyaˍ tehꞈ tawˇ yaw piˇ-a htaˇ kaꞈ, Haˍleˍluˆyaˍ awˬ moˍ shawˍ chehˇ law g'uiˬ yaw jaˇ ngaˬ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a chiˇ mvuh chehˇ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ shawˍ maˇ taˆ maˇ-oˬ. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ chehˇ-a htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ yaˇ maˇ shawˍ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw yaˇ shawˍ chehˇ-oˬ ve. Aˍmenˍ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma yaˇ hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aiˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ maˇ mawˬ. Chi pa taw Hkriꞈ ve awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ ceˇ, hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ hpaw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ hpaw maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, awˬ ha hpu htaˇ. Hk'e k'o awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ nyaˇ nyaˇ, a shu htaˇ taˍ leh nyi hk'a gaˬ nyaˇ nyaˇ, hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ hpeuꞈ maˍ maˇ g'a ve hk'e, venˇbaˆ kaꞈ maˇ mawˬ g'a, venˇbaˆ kaꞈ taˇ pyawˬ hpehꞈ ve, haꞈ tuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ. Yeˍsuˆ dawˇ cawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, Aˍmenˍ, aˍmenˍ, aˍmenˍ. Awˬ g'aˇ taˆ chehˇ ve leh, shaˍ law. Le, hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e taw taw tcuhˉ kuiˬ naˉ leh hk'aˬ hk'e taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ leh na-e ve k'oˆ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha te chehˇ ve, nawˬ htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha g'a mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha g'a mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o mawˬ maˇ g'a. Chi pa ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le shu awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, aˬ ma te leh k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ loˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve pa taw, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw chehˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw faˇ ve hkui htiˇ poˬ tuˬ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve shu awˬ pon. Oˇ ve chi awˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shu htaꞈ cuˇ htaˇ g'a le hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ yuˬ htaˇ, Hkriꞈ awˬ lawn hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ leh Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ chi ngaˬ shiˍ la teˇ nyi htaˇ, shaˍ g'aꞈ huˉ a ve hpuiˇ hkawˇ maˇ kaˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˇ keu chehˇ ve. Chi pa Yoˇhanˬ 15 ka naˉ 7 hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ k'oˆ ve law, nawˬ lawˬ gaˇ hk'e lawˬ nawˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ maˇ heˆ laˇ nyi nyi. Kawˆ fehˇ tehˬ ve awˬ hk'aw naˍ manˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi jo lo k'oˍ kaˬ ve, jo lo hpehꞈ ve, awˬ hk'aw awˬ sheh maˇ keu keu ve Hkriꞈ yaˇ maˇ ve htawˆ keu a k'o keuˆ keuˆ, Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ bvuhˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hehˉ ve hehˉ lehˬ htawˆ htaˇ bvuhˬ la. Awˬ hk'aw awˬ sheh keu a ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ juˬ luˬ ha lehˬ hkawˇ bvuhˇ chehˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo bvuhˬ k'ai chehˇ ce. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ bvuhˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Shaˍ naˆ meuˇ a kaꞈ shaˍ kaꞈ bawˆ ve yoˬ. Taˇ kaˍ te leh peuˬ a le. Shaˍ naˆ meuˇ a kaꞈ shaˍ laˍ hkawˇ maˇ kaˇ k'o, shaˍ shaw meuˇ a kaꞈ Liꞈ hpu te leh caˇ keu chehˇ ve. Aˬ ma pa taw yawˇ k'oˆ ve law, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ ceˇ, peuˬ leh ngaˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ geh cawˬ htaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ 16 kaꞈ maˇ tawˆ g'a g'a kaꞈ maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mawˉ te paˍ shaˆ te paˍ k'awꞈ caˉ leh tehˆ law k'o, yawˇ hui chi awˬ shu aꞈ g'aˇ gaˇ law k'o, shaˆ maˇ maˇ henˇ ve, hkehˍ maˇ maˇ henˇ ve, chi maˇ daꞈ ve hpawˇ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ ve shaˆ hkuiˍ chi awˬ chi suhˉ teˇ hkawehˇ nyiˇ hkawehˇ ve k'o, hk'e awˬ shu aꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon chi maˇ maˇ g'a keu a ve law, a loˆ g'a ve law, a loˆ te leh vaˇ ve law, maˇ mawˬ te leh maˇ mawˬ te leh vaˇ ve law. Yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ chi yaꞈ sheh awˬ hkawˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ sheh k'oˆ maˇ heˆ laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ ve tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ ve nawˬ geh gaˬ la htaˇ maˇ hpehꞈ la ve leh, nawˬ shu maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ laˇ meuˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hk'aw hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw oˇ ve maˇ maˇ caˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ chaꞈ chiˆ htawˇ, awˉ lawˉ k'ai ve hkui piˍ chaꞈ chiˆ htawˇ, awˉ lawˉ taˇ chi liˇ laˬ ve hkui piˍ ngaˬ yaˇ miˇ haˉ maˆ tuˬ laˬ ve hpu ca leh, peuˬ taˇ Yeˍsuˆ maˇ g'a htaˇ, yaꞈ nyi ve hkui piˍ a, chaw chi ma ve co ha mehˆ cuˉ chehˇ htaꞈ mehˆ hpaw la tuˬ awˬ pon laˬ ve, shu daꞈ laˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peuˬ mehˉ k'ai leh hk'a peuˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la k'o, chi pa Lawˇmaꞈ 12 ka naˉ 2 hk'aw k'oˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai loˍ chehˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ pehˍ la tuˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Peuꞈ meunˍ teˇ hkeh haꞈ lu diˬ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ? Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ? Peuꞈ meunˍ haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ chehˇ ve cawˬ laˇ? Awˬ chuˉ pfuhˍ ve htaꞈ la ve law k'ai, k'awehꞈ k'awehꞈ te toˇ chehˇ a nyi a kaꞈ laꞈ tzuhˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ a ve peuꞈ meunˍ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ peuꞈ meunˍ chi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ leh awˬ ti ca ve maˬ yawˇ. Yawˇ hk'a dehꞈ awˬ ti awˬ hpui hk'a dehꞈ htawꞈ tcuhˉ sheˍ leh mawˇ mvuhˇ yeˬ g'a hkanˍ ve, g'a nehˆ ve g'a hkanˍ ve, mawˇ meuˇ ve g'a hkanˍ ve peuꞈ meunˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hoꞈ ha pa tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ ve, awˬ yanˇ oˇ ve yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ tawꞈ naꞈ awˬ guiˬ k'uˉ peꞈ tawˆ e ve maˇ naˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ teˇ hkui lehˬ, shu hk'aiˉ shu beu laˇ ve, shu laiˉ ceuˬ k'oˆ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hoꞈ ha pa leh tawˍ naꞈ k'oˆ loꞈ e tuˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve law. Pa taw peuˬ meuˬ chi ve awˬ k'oˆ pa ve pa ve pa ve pa ve pa peuˬ laˇ leh, a ciˉ heh la-oˬ teˇ pawˆ leh awˬ hoꞈ ha tawˆ-oˬ, maˇ k'ai g'a sheˍ. Mvuhˇ yeˬ la ve g'a hkanˍ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ sheˍ ve yoˬ, maˇ k'ai g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˍ naꞈ k'oˆ awˬ yanˇ heh laˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve nawˬ hk'aw caˇ keu maˇ laˇ htaˇ, mvuhˇ hk'awˇ miˬ hk'awˇ awˬ lawˉ htaˇ yawˇ hkui piˍ tcuhˍ ve awˬ shu nyi leh laꞈ tzuhˆ ve k'awehꞈ k'awehꞈ k'ai gaˇ kuiˬ le yawˇ k'ai maˇ g'a. Shu mawˬ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ peuˬ meuˬ oˇ ve bvuhˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ k'ai leh, miˬ hk'oˆ caw toˇ chehˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ hk'aw leh bvuhˬ lonˉ k'aˍ pa laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, bvuhˬ lonˉ k'aˍ ehˉ k'oˆ ve haꞈ lu diˬ jaˇ ve pa laˇ ve. Aˍmenˍ. Chi pa taw miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh baˬ ve teˇ htaˇ maˇ hpehꞈ la leh awˬ k'oˉ g'a heˍ htaˇ teˇ hkui, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw chehˇ leh g'aˇ hteꞈ toꞈ laˇ leh peˬ pa laˇ teˇ hkui, shehˍ kehˬ leˍ baˬ g'aˇ hteꞈ suhˉ k'o g'aˇ hteꞈ mvuhˇ haw hteꞈ ve meuˇ g'a bvuhˉ mehˆ a pfuhˇ oˉ k'oˍ mvuh ciˇ k'ai ve yaˇ. Hehˉ lehˬ vaˇ pehˇ k'o hehˉ lehˬ hpehˇ laˇ ve yoˬ kaꞈ, nawˬ hehˉ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aw hehˉ lehˬ aˬ miˍ toꞈ leh bon g'aˇ hteꞈ loꞈ laˇ shaˉ hkiˆ g'a hteꞈ te k'o, taˇ te taˇ te, nuˇ jehˇ nuˇ jehˇ nuˇ jehˇ taˇ te, nawˬ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ a hkaw-anˬ piˇ a ve hk'a peu-eˬ ve piˇ a ve. Oˇ hk'e g'a hkanˍ ve ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve heˍ ve maˇ heˆ. Suhˆ cehˬ shu aꞈ kehˉ mvuh k'o, shu aꞈ kehˉ mvuh haw meuˆ leh mvuhˇ cha chiˆ ve g'a hkanˍ ve law viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ tehˬ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ laˇ k'o, oˇ ve aꞈ nyi ma zuhˆ leh beuꞈ ve chi a shuˍ k'awꞈ dawˇ ve leh chaw maˇ heˆ-oˬ. Awˬ ha naˆ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ. Chi pa taw shu nawˬ aꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw mawˬ g'euˆ g'a ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ paˇ pa taw, shaˉ hoꞈ teh kuiˬ oˬ ve awˬ ha naˆ teˇ maˬ ci la G'uiˬsha te chehˇ meuˇ ci la leh chaw yawˇ paˇ meuˇ a laˇ htaˇ, beuꞈ maˇ tcuhˆ-oˬ. G'aꞈ k'oˍ piˇ a k'o, a muiˬ shu teˇ ceuˬ dawˇ laˇ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ geuˆ leh maˇ g'aꞈ k'oˍ g'aˇ piˇ. Oˇ ve chehˇ a ve pa taw hoˆ a ve chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha hoˆ a ve k'oˆ law yoˬ. Chi hk'e a te na g'a ve law. Chi hk'e na g'a tuˬ po daꞈ ve kehˬ ve a hpu aꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ceh ceh chaw g'uˇ meh ve shu. Chi pa yaꞈ nyi ngaˬ hui bvuhˬ lonˉ k'aˍ hk'e le ponˬ k'ai g'a leh shu nyi leh haꞈ lu diˬ ve hpehꞈ la tuˬ, nawˬ peuꞈ meuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ peˬ pa ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Aˍmenˍ. Chi pa yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ htaꞈ peˬ pa laˇ ve hk'e, tawˇ hkawˇ chi ka tiꞈ hpehꞈ leh, tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo te leh shu nawˬ aꞈ te caˉ te leh Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a mawˬ tuˬ k'oˆ ve chi, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ceh ceh maˇ shiˍ g'a law. Peˬ pa maˇ g'a law. Te shu a-oˬ. Hpu ca ve laiˉ kaꞈ hk'a ceꞈ te-oˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hpu ca paˍ heˍ paˍ k'oˆ leh heˍ g'a heˍ puiˉ jaˇ, dawˇ nyi caw nyi leh heˍ puiˉ jaˇ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ vaˇ ve. Oˇ ve awˬ kaˬ lo miˇ yaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ kaoˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'a yaˇ miˇ kaoˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ shaˍ maˇ tiˇ pehˍ g'a ve pa taw, shu maˇ mawˬ kuiˬ hk'awˇ htiˆ faˇ ve pa taw leh shu maˇ mawˬ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ yehˇ ve maˇ ve, Yeˍsuˆ mehˆ g'euˆ nyi a ve mehˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw lo peˬ pa g'a leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le bvuhˬ lonˉ k'aꞈ hk'e ponˬ k'ai chehˇ ve, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le ponˬ ve hpehˇ ve g'a k'ai ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te laˬ ve awˬ tcuhˉ yaꞈ nyi loˬ ve teˇ hpaˍ shawˍ nyi tehˆ nyi loˬ. Ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh te tawˆ la ve chi yaꞈ nyi gaˬ la chi a ma te shaˉ hkiˆ maˇ tawˆ g'a ve le naˍ, aˬ htoꞈ ma te awˬ hoꞈ ha g'a maˇ peˬ pa g'a ve naˍ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh shu maˍ ve aꞈ taˇ na-oˬ. Liꞈ hpu chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, teˇ nyi ve teˇ yanˇ teˇ naˍ liꞈ maˇ k'oˆ g'a, teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ piˇ leh taˍ g'aw leh caˇ keu loꞈ oˇ ve Hkriꞈ nawˬ geh loꞈ la ve k'oˆ chehˇ-oˬ ve. Hkriꞈ chehˇ a laˇ k'o, Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 1 awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh hawˉ nyi htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te hpanˍ taˍ ve ceˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ te a ve yoˬ ceˇ, yawˇ maˇ te a ve maˇ cawˬ. Yawˇ cawˬ a ve pa taw hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a caˇ ve yoˬ. Ngaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hiˉ g'a cawˬ ve, heh teˇ peˆ kaꞈ maˇ te, taˇ kaꞈ kaꞈ maˇ te, hpfuhˇ kaꞈ maˇ caˇ, ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ a ma te ngaˬ k'ai chehˇ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'ai g'a ve awˬ ti lo shu k'ai maˇ g'a ve dawˇ ve le. Ngaˬ yonˍ g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a shu yonˍ maˇ g'a law. Aˉ hpiꞈ a shuˍ ve law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hpeh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpeh ve tehꞈ shiˍ kaꞈ vaˇ piˇ-a. Hkanˍ g'aˇ la htaˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ gaˬ la ve pa taw, maˇ biˇ la kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a biˇ la ve Yeˍsuˆ tawˆ yaw ve pa taw, chi pa iˉ kaˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la tuˬ k'o, iˉ kaˆ ceh te leh hk'oˆ keu k'oˆ k'o hk'oˆ keu le, taˇ g'awˬ hk'aˆ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chehˇ la k'o, chi hk'e te cawˬ hpehꞈ k'ai g'a law ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ la k'o, Awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ a k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ geh chehˇ a loꞈ la k'oˆ ve chi Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ ve chi teˇ hkui. Chi ve chehˇ-oˬ ve, chi pa taw nawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, shaˉ hkiˆ te maˬ hkanˍ maˍ laˇ nawˬ teˇ moˍ maˇ leh le, nyi chehˇ ve pa taw, hk'aˆ ve teˇ venˇ paˇ lo hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo ca chehˇ ve, shu aꞈ maˇ shiˍ maˇ meuˆ daꞈ, k'ai guiˇ shiˍ ve awˬ yanˇ cawˇ ve pa taw, a ma k'oˆ le k'o, ngaˬ chaw Yeˍsuˆ aꞈ taˍ g'a ve teˇ nyi taˍ leh, shaˉ hkiˆ taˍ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, awˬ hkuiˉ peuˬ hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ le k'o, ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve mawˇ jawˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˆ te ve cawˬ ve, te jaw ve yoˬ. Hk'e k'o, ciˇ cawˬ ve hpu caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ cawˬ ve hpu caˇ ve maˇ k'oˆ, shu teꞈ daˇ k'ai tcuh laˇ ve, leh mawˇ awˬ hpawehˇ chaw teˇ choˆ k'ai tcuh laˇ k'o, hpu taˇ awˬ hk'a bvuhehˆ zuhˆ caˇ ve yoˬ. Hpu taˇ oˇ ve caˇ leh k'oꞈ e k'o, liꞈ teˇ k'oˆ ve g'aw maˍ piˇ k'o, ngaˬ awˬ pon peuˬ ve taˍ g'oˬ ce-oˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hk'a shuˍ te yoˬ hehˉ. Dawˇ peuˬ a nyi k'o, ngaˬ oˇ hk'e te ve pa taw, piˇ laˇ ve hpu taˇ awˬ yaˇ miˇ haˉ maˆ leh biˬ yaˍ dawˬ ve maꞈ k'oˆ kaˆ g'awˬ ve k'oˆ ve, bon pawehˇ hk'aw teꞈ daˇ te tcuh laˇ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ oˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Maˇ te law k'o, ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, ngaˬ hk'e ceh yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ teˇ hpaˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ puiˉ maˇ k'oˆ puiˉ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, bon lawˬ hehnˇ jaˇ leh, chaw naˬ teˇ hpaˍ gu piˇ ve, fiˍ tawˍ piˇ ve, fiˍ tawˍ piˇ ve, a naˍ laiˉ ceuˬ na ve mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la teˇ hkuˇ baˆ suh ve chaw teꞈ la ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hoˉ bon naꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh shawˍ baˬ laˇ ve g'a hkanˍ ve. Hk'e te leh teˇ kaˬ lo ca chehˇ ve, ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh hk'aw hk'e Hkriꞈ awˬ pon awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve pa taw, hpu maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, hawˇ baˬ leh kanˉ hawˇ baˬ, miˬguiˬ hawˇ baˬ, shi caˇ shi laꞈ peꞈ hawˇ baˬ leh bon kanˉ te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve pa taw lawˇ kiˬ yaˇ geh maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, mawˇ kaꞈ g'a beh ve teˇ yanˇ chiˇ-oˬ ve k'o, k'oˆ maˍ laˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chehˇ pa taw, mawˇ kaꞈ hpa beh chehˇ a ve awˬ hk'oˆ maˇ nyiˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw meuˆ yaˇ co-e ve pa taw, mvuhˇ haw geu meuˆ laˇ ve, taˇ hkuiˇ teˇ chi teˇ naˍ riˍ hkawˇ leh mvuhˇ haw vaˇ laˇ, mvuhˇ haw lonˉ duiˬ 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 te leh vaˇ laˇ. Awˬ hkawˇ htaꞈ na nyi leh mawˇ kaꞈ yehˬ beh ve nyi k'o hpehꞈ g'a kuiˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chaw biˇ a ve, G'uiˬsha chehˇ a ve, aˬ ma ve Liꞈ hpu g'awˬ keu leh bon lawˬ leh k'oˆ k'o, hkui tcuhˉ teh leh vaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ taˇ meuˆ tcuh laˇ. Awˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ chi htaꞈ te leh g'aw leh vaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ hpehꞈ ve dawˇ haˍ ve awˬ htaˇ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law taˍ ve k'oˆ te ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e k'oˆ te ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ leh chi, oˇ ve g'awˬ keu a ve nyiˇ taw teˇ taw yeˬ laˬ mehˆ shehˆ chi shehˆ shehˆ awˬ hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ kuˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ te ve. Hk'e k'o, sheh Yoˇhanˬ 15 ka neˉ 7 hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ geh cawˬ leh ngaˬ kaꞈ nawˬ geh chehˇ k'o, nawˬ lawˬ hk'e lawˬ ga tuˬ yoˬ k'oˆ te ve. Teˇ hkawehˇ na le hpehˇ leh, mvuhˇ hpehˇ laˇ duiˬ te mvuhˇ kaꞈ hpa peˇ hk'e-oˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ hehˉ le. Teˇ naꞈ htaˇ hk'e hpehꞈ tuˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ hehˉ laˇ. Maˇ g'a k'o, k'oˆ maˍ laˇ. Chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ htaˍ tuˬ, a ma k'awꞈ tawˆ la le. Hpiˇliˇpiˆ 4 ka neˉ 6 leh 7 hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh lawˬ hkawˉ lawˬ k'o shehˆ ceuˬ paˇ teˇ pawˆ lehˬ, lawˬ hkawˉ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve bon hkawˇ taˇ na. Lawˬ hkawˉ yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o, lawˬ hkawˉ leh maˇ g'a k'o, lawˬ maˇ g'a-oˬ ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ maˇ k'aˇ sheˍ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chiˇ mvuh k'oˆ pa taw leh nehˆ peu-eˬ leh miˇ yaˇ shiˍ leh nuˇ hk'aˆ shiˍ aˉ k'aꞈ huˉ a leh taˇ hkuiˇ htaˇ tsuhˇ mvuh piˇ ve G'uiˬsha daꞈ miˇ baˬ leh, aˉ k'aꞈ huˉ a leh hk'aˆ shehˍ g'uˇ suhˉ huˉ a leh, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ caꞈ, nawˬ lehˬ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon gu teh ve tehꞈ shiˍ leh nawˬ te laˇ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve, ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ toˆ e ve, teˇ shiˉ maˇ gaˬ taˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ caˉ daꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, caˉ daꞈ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw aˬ ma ca juˇ piˇ maˇ suhˍ maˇ moˍ jaw jaw chaw teˇ g'aˇ, kanˉ hk'aw yehˬ hk'eun k'a hk'e shu hpu ma taˍ leh loˍ ve laˇ ve hk'a peu-eˬ aˉ hk'aw hk'a gaˬ ca taˆ k'oˍ la ve yoˬ ceˬ chi. Chi pa Heˍbrehˇ 11:6 hk'aw k'oˆ ve, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ma, yonˍ ve maˇ moˍ heꞈ ve htaꞈ yonˍ g'a ve. G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ k'oˆ k'o chiˇ mvuh ve, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ laˇ k'o oˇ ve kaꞈ paˇ ve yoˬ law. Aˍmenˍ. Chi hk'e te vaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve, chi pa taw leh tuˆ te ve maˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ yonˍ, hk'aˬ ma maˍ puiˉ k'aoˍ puiˉ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ k'o, dawˇ nyi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ hehˉ laˇ. Chi teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. aˬ myaˆ paiˉ chehˇ leh aˬ seˉ paˇ leh bon hkawˇ te la ve lawˇ kiˍ yaˇ geh. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ k'ai kuiˬ hk'aˆ chi peˬ paˇ tuˬ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ ha hpu hk'aw maˇ chehˇ k'o maˇ na g'a k'oˆ chi htaꞈ k'oˆ ve. Oˇ kaꞈ maˇ maˇ peˬ paˇ g'a kuiˬ cawˬ ve chaw cawˬ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ cawˬ ve pa taw shaˍ taˍ shiˍ ve. Yehˬ hk'aw k'o ပြဿနာ maˇ cawˬ, pa haˉ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ vuiˇ jaˇ. Shawˉ pawˍ lehˬ ngaˬ hui 10 g'aˇ hpaˆ leh bon hkawˇ tawˆ leh nawˬ kaꞈ chi hk'e ca te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, caˬ hk'a vuiˬ taˆ awˬ tsuhˇ vuiˬ taˆ leh kaˇ te leh k'ai ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ leh, ha lehˬ bon hkawˇ te htaˇ, shaˍ taˍ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'a na taꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˬ ve G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Shawˉ naꞈ k'o leh to e yoˬ mehˍ k'oˆ teˇ hkui yaꞈ puiˉ awˬ caˇ hpehˇ teˇ hkui htaˇ, mehˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ taˍ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ ve. Oˇ ve keu laˇ ve teˇ htaˇ, sho mehˆ nuˆ te ve chaw hkui tcuhˉ k'o hk'a laˇ ve chaw teˇ shiˉ hpaˆ naˬ ve shu aꞈ maˇ hto piˇ. Oˇ kaꞈ hpiˆ daꞈ a hk'e k'o kaꞈ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ g'a tuˬ shaˍ taˍ chaw laꞈ lehˆ ve. Chi pa bon lawˬ maˇ heˆ k'o, shaˍ taˍ awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ kuiˬ maˇ piˇ k'o nawˬ paˇ loꞈ la loꞈ la k'oˆ ve chaw, dawˇ hk'aˇ hk'aw te leh nyi ma hk'aw te leh vaˇ laˇ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ pa taw chi ma ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ shiˍ ve pa taw yawˇ miˇ yaˇ cuˇ leh vaˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ ve ha lehˬ tcuh awˬ bon uiˍ jaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ te leh laꞈ sheh caˉ piˇ leh venˇbaˆ maˇ taˍ. A yehˉ tehꞈ leh shawˉ pawˍ na leh bon hkawˇ tawˆ e ve awˬ hk'aw lo shehˆ nyi vaˇ htaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ peˬ pa k'ai ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Shaˍ taˍ ve kanˉ hk'a bawˆ la ve aˬ miˍ hkanˉ ceh kaꞈ g'a htaˍ g'aˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ ha hpu k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ hkawꞈ hk'aw hk'a nyi nyi. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ ceˇ, aˉ htaw oˇ ve lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi cawˬ ve pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te bawˆ laˬ bawˆ laˬ, yawˇ daꞈ leh teˇ laˬ g'a teˇ laˬ htaˍ g'aˇ ve k'oˆ ve yaꞈ sheh k'oˆ Liꞈ hpu maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha kaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, yehˬ miˉ htawˆ la ve nawˬ geh chehˇ-a ve, awˬ hk'aw lo maˇ maˇ caˇ keu k'oˆ chi htaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa g'a leh Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ gaˇ k'o, Aˍmenˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve maˇ awˬ miˬ ve maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon-a. Chi teˇ pawˆ chaw paˇ awˬ taˍ chi teˇ hpawˇ gaˬ la ve kaꞈ, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ehˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o, a laˬ taˍ meuˇ g'a ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gaˬ e kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui a pa taw yawˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ tuˬ shaˉ hkiˆ te laˇ ve, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ g'a ve cawˬ ve hk'e, bon hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, peˬ pa leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh hawˬ ve maˇ jaˇ nyi kaꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ Liꞈ hpu heˆ awˬ leh ngaˬ Liꞈ hpu suhˍ leh saˍ laꞈ dawˬ lonˉ te leh ngaˬ shiˍ poˬ k'oˆ ve nyi ma shiˍ chi lehˬ shaˍ taˍ ve nyi ma hpehꞈ ve, ngaˬ shiˍ poˬ k'oˆ laˇ k'oˆ leh shaˍ taˍ ve dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve yoˬ. Shiˍ gaˇ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ loꞈ e shu hk'e le, shaˍ taˍ taˇ g'aˇ tcuh piˇ. Yehˬ miˉ taˇ hpaw piˇ shaˍ taˍ awˬ pon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw piˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ maˇ shiˍ la htaˇ maˇ hpehꞈ la leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ dawˬ, a nyi htaˇ, a ma k'oˆ le k'o yoˬ. Ngaˬ saˍ laꞈ dawˬ te laˬ ve kaꞈ mawˬ kaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ law k'oˆ te ve. Chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chiˇ mvuh maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ, peuꞈ meuˍ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ htaˇ nawˬ hpehꞈ jaˇ law k'oˆ leh shu ngaˬ maˇ chiˇ mvuh laˇ jaw. Chiˇ mvuh gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Shu geh hpu teˇ chehˇ ca ca tuˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ i yaˇ ve chaw, maˇ heˍ puiˉ kaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh chehˇ laˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha shaˉ hkiˆ hk'a peuˬ shu mawˬ k'ai ve oˇ htaˇ gaˬ leh, nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ jiˆ loꞈ e leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e aˬ ma awˬ co-e k'o naˉ, awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve, awˬ ha hpu hkanˍ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ e ve, oˇ ve gaˬ la htaˇ, nawˬ maˇ te jaw ve awˬ ceuˬ sheˍ k'oˆ ve, nawˬ maˇ dawˇ nyi jaw ve awˬ ceuˬ, nawˬ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ, a shu hk'aw hpehꞈ la ve k'o naˉ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui hk'aw hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi pa yaꞈ nyi haꞈ ve mvuhˇ laˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shehˉ leh hpu shi leh miˬguiˬ aˉ yaˇ kehˉ hk'aˆ jaˇ lawˬ. Chi ve cawˬ ve pa taw ngaˬ heh maˇ te hpu maˇ ca kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ liꞈ henˇ yaˇ hpu liꞈ hpu taˍ leh naˍ manˇ hpu shu hpu aˉ lehꞈ hpu hk'a peuˬ, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ hk'aw biˇ laˇ-oˬ. Biˇ-oˬ. Chi pa taw ha lehˬ bon hkawˇ te nyi ma ceh tiˉ cawˬ, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'uiˇ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taiˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hiˉ yuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha maˇ maˇ g'a tuˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ taw maˇ maˇ mehˆ hpaw la tuˬ, Hkriꞈ ve awˬ ha hpu hk'a dehꞈ g'a leh Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ tcuh peu laˇ chehˇ ve chaw shaˉ hkiˆ te leh yehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ shu chaw naˬ gu chehˇ laˇ ve, a naˬ na-e chehˇ ve g'a mawˬ leh, hpehꞈ gaˇ jaˇ leh hpu ca chehˇ ve laiˉ baˬ ve, G'uiˬsha chi hk'e te g'a ve tehꞈ shiˍ leh, Caˇ tuˬ ngaˇ nyi ce leh bon lawˬ ve G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ. G'uiˬsha awˬ shu aꞈ yehˇ g'a ve yoˬ nawˬ, ngaˬ kaꞈ maˇ yehˇ g'a laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ k'aw jaˇ ceuˬ lo lawˬ leh chehˇ ve Baˍtiˆmehˇ mehˆ cuˉ keu-a ve yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ aˬ ma hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, mehˆ cuˉ-a kaꞈ naˍ paw kaˇ ve pa taw, nawˬ taiˉ chehˇ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ jehˇ maˇ g'a. Aˬ ma k'o ponˬ ve hpehˇ ve mawˬ gaˇ ve. Yeˍsuˆ laˬ htaˇ aˬ ma k'oˆ le, nawˬ hui ngaˬ aˬ ma te, nawˬ ngaˬ aˬ ma te tcuh gaˇ leh awˬ lawn na chehˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ chi hk'e te na chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ awˬ pon aˬ ma te tcuh gaˇ leh Yeˍsuˆ nawˬ hui aꞈ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Baˍtiˆmehˇ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ ve awˬ meꞈ hpawˇ tawˆ la tuˬ nawˬ ngaˬ chi hk'e yehˇ laˇ tehꞈ yaꞈ nyi caˇ tuˬ ci leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh jeˇ loꞈ-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh kanˉ te leh yehˇ laˇ pa yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ toˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve a. Bvuhˬ lonˉ k'aˬ hk'e le. Chi pa g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ laˇ htaˇ nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ-oˬ. Shu maˇ suhˍ kaꞈ nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ ve, nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ, nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, Luˉkaꞈ hkawˇ 22 awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh pa taw shu nu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, beu laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve awˬ moˍ hk'aw pehˬ tawˆ laˇ ve, nyi ma luˬ leh hawˬ chehˇ-a taꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o la k'awꞈ htaˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ceˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ pon mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ peuˬ ceˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. 1 Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo, 1 Peˍtruˆ 4 ka naˉ 14 hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh pa taw shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, chi paˇ ve yoˬ chi kaꞈ. Oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ aˬ ma k'oˆ gaˇ le yoˬ. Awˬ pa ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ peuˬ-oˬ ce. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui Awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ laˇ htaˇ hk'a dehꞈ tawˆ taˍ, G'uiˬsha ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ leh, G'uiˬsha yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ-oˬ ve mehˬ. Nawˬ aꞈ lo shu nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ha lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ htaˇ beuꞈ tcuhꞈ ve k'oˆ chehˇ htaˇ maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh awˬ chawˇ hpehꞈ ve taˇ kaꞈ teˇ geh te tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ ca laˇ ve, yawˇ k'o ngaˬ taˇ kaꞈ hk'aˇ daꞈ leh yawˇ htaꞈ baˬ la dawˇ leh yawˇ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ kaꞈ chi hk'e te baˬ laˇ ve law dawˇ leh nyi ma zuhˆ ve ceˇ yawˇ ngaˬ venˇbaˆ ca kuiˬ maˇ cawˬ jeˬ maˇ cha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˆ pehˍ gaˇ dawˆ gaˇ jaˇ ve ceˇ yawˇ. Aˬ ma hpehꞈ laˇ le k'oˆ k'o yawˇ k'o k'oˆ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi tawˆ la g'a ve chi awˬ dawˇ nyi nyi ma hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ laꞈ ka hk'oˆ Pawˇluꞈ geh, Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ geh teˇ geh tiˇ pehˍ ve chaw teˇ g'aˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Hkriꞈ geh teꞈ la ve tehˬ tehˬ law k'o Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma taˍ g'a ve yoˬ. Hkriꞈ paˇ awˬ huˉ a ve laꞈ ka nyiˇ maˬ ve hk'aw ceh teꞈ la ve k'o, teˇ hkui k'o te yaꞈ, teˇ hkui k'o dawˇ hpfuhˆ a. Leuˉ leh maˇ dawˇ hpfuhˆ ve laꞈ ka k'awꞈ taˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Awˬ tehˬ tehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw teꞈ ve laꞈ ka hk'aw suh ve chaw nawˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, shaˉ hkiˆ te leh tawˆ la leh, yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'o yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve a hpu G'uiˬsha leuˉ leh k'awꞈ caˉ leh hpeuꞈ maˍ piˇ leh yehˇ k'ai piˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve awˬ bon shiˉ dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Bon jaˇ mehˍ.